Okay, power on. Okay, adjust the installation shift. 你调的那个是 plurality 还是什么？non-plurality. OK, 3 pin. OK. OK. 你是调的是自动还是脚踏？自动。OK, automatic. OK. 哦，你这个没有点色，直接就是这样是吧？Once again. 对。OK, once more. OK, 再来一遍。你把另外一头也显示出来，把另外一头。OK, 好，下一个。这个也有脚踏。这个有脚踏，你试个脚踏，赶紧啊。把这打到脚踏。OK, foot step. 后面侧线的话就需要踩脚踏了。OK. OK, one second.